potensregning og satt opp noen regler som vi var nesten ferdig med. Og vi fortsatt på side 19 i kompendiet. Og vi ser da også at A ganger B oppøyd i Nils, som sagt, side 19 i kompendiet, kan alle slå opp der. Fortsetter vi fra forrige time. Side 19, og vi var akkurat ferdig med ligning 1,21. Og det her var ligning 1,21. Og så fortsatte vi videre. Det her, hvis vi kladder litt på siden da, så får vi for eksempel 5 opphøyd i, eller 5 ganger 7 opphøyd i 3. Når den treeren der står i den øverste etasjen, så betyr det at den skal, og det står parentes rundt hele dyret, da betyr det at alt som innenfor dette dyret skal opphøyes i 3. Med andre ord, 5 i tredje gange 7 i tredje. Her ser vi rollen som parentesa beskriver har, nemlig at den treeren her skal opphøyes i alt som innenfor parentesen. Og siden både femmeren og sjueren innenfor parentesen, så skal begge de grunntallene opphøyes i 3. Så det blir 5 i tredje, 7 i tredje. Med andre ord generelt så blir det her A opphøyd i Nils, Bjørnar opphøyd i Nils. Og den siste regelen vi skal ha er A delt på Bjørnar i Nils. Vi bruker samme ideen og samme reglene, nemlig alt som innenfor parentesen skal opphøyes i Nils. Så parentesen spiller en veldig viktig rolle, og som vi innledningsvis sa, du kan aldri ha for mange parenteser. Da får du aldri feil. Men det går an å ha for lite parenteser. Så det betyr at hvis vi igjen tar bare et eksempel da, 7 femtedeler opphøyd i tredje, så betyr det at 7-eren skal opphøyd i tredje, og også den som er i kjelleren skal opphøyes i tredje i den etasjen det tallet i. Så som sagt, alt som innenfor her skal opphøyes i det tallet vi snakker om. Så generelt så blir det A i Nils delt på Bjørnar i Nils. Ok. Og i tillegg. Nå har jeg lyst til at alle sammen skal ta fram kalkisen sin, og så skal vi gjøre en liten oppgave sammen. Kan ta det etterpå, vi kan hjelpe deg med en kalkisen etterpå. Men det vi gjør oppgaven her, 27 opphøyd i nullte, sett det inn i kalkisen og se hva slags tall dere får. Får dere et svar? 1, ja. Stemmer det? Ta et annet tall da, ta for eksempel 538 opphøyd i nullte. Hva får dere da? Hvis du tar et vilkårlig tall opphøyd i nullte, hva får dere da? Da får du 1. Og så skriver vi opp det trivielle, nemlig A i første, det er bare A. Og når det ikke står noe, så betyr det egentlig en usynlig ener.
Så det är så här, hvis vi kallar den 1 2 och 3. Det är de potensreglerna som vi treng. Och de står på sida 19 i kompendiet. Sida 19. Och där har vi uppsummerat alla reglerna vi treng i denna sammanhang i vårt kurs. Det här blev väldigt sånt teoretiskt, så låt oss ta ett par exempel. Och då går det på sida 20 blank i kompendiet och tar några exempel där sammen på tavla. Exempel. Sida 20. Och då lar det här stå uppe på projektören för det att det är dessa regler där vi kommer att bruka när vi nu ska se på specifika exempel. Så då ser vi för exempel 3 upphöjd i andra gånger 3 upphöjd i femte. Vilken regel ska vi bruka då? Ligning nummer. Ja, 1,18 där, ligning nummer 18. Och den säger att när du gånger, när du har två olika grundtal så ska du bara summera exponenten Marius och Nils. Och det blir 3 upphöjd i 2 plus 5. Inte sant? För att vi hade en där och ett grundtal där och ett grundtal där. Då är den översta regeln ser vi. Och då blir det här 3 upphöjd i 7. Är ni? Väldigt gott spörsmål. Vi ska ta det väldigt gott spörsmål. Vi ska repetera spörsmålet efterpå så alla hör det. Men jag vill göra ett exempel till för vi går på det väldigt goda spörsmålet som kom härifrån. Låt oss ta ett exempel till som inte står i kompendiet. Så skriv gärna det här in i tullokra plats till det. Skriv det gärna här ett sted på sida 20 eller här likadant med där. Det ska vara plats till. Då vill jag ta ett exempel till, nämligen jag vill ta exempel 3 i andra upphöjd i femte. Tre i andra upphöjd i femte. Vi kan skriva det ut och göra det steg för steg. Eller vi kan bruka reglerna. Hur många grundtal har vi här? Har bara det ene. Och det är 3. 3 är grundtalet. Exponenten där är 2. Och exponenten där är 5. Vilken regel föreslår ni att vi brukar? Ja, 21 ja. Och ifølge den regeln så blir det här 3 upphöjd i 2 gånger 5 som blir 3 upphöjd i 10. Ser dere forskjellen? Här har vi en 3 upphöjd i pampam och så nya 3 upphöjd i pampam. Då plussas dem. Når vi på en måte har 2 like grundtal. Så plussas dem. Men däremot, när vi har något upphöjd i något som igen är upphöjd i något annat. Då däremot, alltså när vi bara har ett grundtal. Då däremot, då är den ene exponenten gånger den andra exponenten. Och då blir det ett produkt. Och då blir det 10. Men här blir det 7.
Vi har ikke glemt spørsmålet fra salen, men jeg vil vente til det, med det til vi ferdig med alles oppgaven her. Da går jeg tilbake igjen til kompendiet, side 20. 2 opphøyd i minus 3, opphøyd i 7. Hvilken regel foreslår dere at vi bruker i dette eksempelet? Hvilken regel skal vi bruke her? Den samme regelen, ja. Men gjelder den når vi har noe negativt, da? Ja, den gjelder fortsatt. Så la oss prøve. 2 opphøyd i minus 3 gange 7. Må vi ha parentes her? Nei. Vi må ikke, men det aldri feil å ha for mye parenteser. Så vi kan gjøre det just for fun. Vi kan gjerne ta en sånn en, men her er det ikke nødvendig. Men som sagt, det er bedre å ha en parentert for mye enn en parentert for lite. Og her har vi bare ett grunntall, og da er det bare ganging. Og 3 ganger 7 er minus 21. En gang til. Ja, det er et godt spørsmål. Det er å spørre om, skal vi sette minusen der, eller skal vi gjøre det om til en brøk? Veldig godt spørsmål, og det her er smak og behag, og vi kan gjerne gjøre det sånn som hun foreslår. Det er like så bra. Det er det samme som, for når det står et negativt tall der, hva betyr det? Da skal den i kjelleren. Når det står et negativt ting oppi eksponenten, så betyr det at vi skal bare sette den ned i kjelleren. Altså 1 over 2 opphøyd i 21. Du bestemmer selv hva du har lyst til å skrive. Hvis det ikke står noen spesifikke oppgaver, så bestemmer du selv om du gjør det på den ene eller andre måten. Så, et eksempel til. 5 i andre, opphøyd i tredje. Og legg merke til det en ting. Her har vi parentes. Hva betyr det? Da skal treeren virke både på og på toeren. Så det her er 5 i tredje, 2 i tredje. Så vi legger til et eksempel til som ikke står i kompendiet. Hva er det her? 5, 2 opphøyd i tredje. Også uten parentes. Er det samme som ovenfor? Nei. Når det ikke står parentes, da betyr det at den treeren der kun skal virke på femmeren. Og ingenting annet. Men når vi har en parentes der, da betyr det noe helt annet, nemlig at da skal treeren både virke på femmeren, og på toeren nede i kjelleren. Så vil jeg avslutte med akkurat den sesjonen her, med et eksempel fra, som ble spurt fra første benk her. Det her, to, som jeg husker spørsmålet da, ja. 2 i tredje gange 19 i andre. Hvilken regel skal vi bruke nå for å regne ut uttrykket der? For her er grunntallet forskjellig. Et forslag er 22,
Ja, men vi har jo ikke Nils og Marius, altså det... Ja, det to forskjellige potenser, ja. Så det går heller ikke. 21 et forslag. Ja, men der har vi bare ett grunntall. Og her har vi to. Her har vi en toer, og vi har 19. Så har vi to grunntall. Så det heller ikke 21. Skifte potens. Ok, hva som gjør vi det? Det her en gang til. Jeg fikk ikke med meg spørsmålet. Gange eksponenten med 6? Ja, men det er ikke lov å gange med et tall bare sånn i bildens sky. Det er ikke lov. För då får du alltså för att alltså hvis du har 7 uppe i det tredje du kan ikke gange det med något det är inte sånt som 7 uppe i det 3 ganger 2 alltså du kan ikke gange med sånne tal manipulere med tal på en måte der. Det ska vi komme tilbake til, men det som är svaret här att det här kan vi ikke gjøre noe forenkling med. Det här går ikke an å skrive det här på något enklere måte. Så dette her går ikke an å gjøre noe annen forenkling eller annen omskriving av dette her. Det vi kunne ha gjort, hvis det hadde vært litt annerledes, men dette blir litt avansert, men vi skal bare slik at vi skjønner forskjellen. Dette går ikke an å gjøre noe spesielt med. Kan ikke forenkles. La oss se nå på en annen eksempel. 2 opphøyd i tredje gange 18. Skal vi se om vi trenger litt plass til det der, så jeg tror de vil viske litt vekk. La oss prøve 2 i tredje gange 18 opphøyd i andre. For dette ble veldig komplisert da, fordi at vi nå har 2 i tredje, og 18, det er jo samme som 2 ganger 9. Kjøper dere den? At hvis vi kladder litt da. Så kladder vi her. Kan ikke forenkles. Så dere er enige i det at 18, det er samme som 2 ganger 9. Enige? Så da erstatter vi den 18 der med 2 ganger 9. Og da kan vi bruke på den her, så kan vi bruke hvilken regel? Nesten. 22, ja. Rett. Da kan vi bruke den. Den blir jo det ned. Toeren skal virke på begge to som er inne her. Toeren skal virke på den toeren, og toeren skal virke på den nieren. Hva kan vi gjøre med det her? Hvilken regel kan vi bruke her? Ja, stemmer. Helt rett. 2 opphøyd i 3 pluss 2, gange 9 i andre. Og det her blir 2 opphøyd i 5. Gange 9 i andre. La oss repetere det her veldig kort. Den her, den kan faktisk ikke forenkles på noen spesiell måte. For
För det har ju några felles faktorer och sånting. Vi ska träna lite mer på detta här. Och den här, den har forskjellige grundtal och forskjellige exponenter. Och ser det inte är något speciellt sammanhang mellan 2 och 19, för det 2 går inte upp i 19. Då blir det i alla fall bruckdelar då. Vi kan skriva det med bruck och sånting. Det går an, men det blir väldigt komplicerat och uhandsiktsmässigt. Så då kan den känna här förenklas något mer. Så då kommer vi inte göra något med den här egentligen. Okej. Okay. Men den där som är nästan lik den där, men istället för den 19 här så har vi bytt den 19 med en 18. Och då kan vi bruka det faktum att 18 är 2 gånger 9. Och då ser du att de här har något felles. De är i samma familj på något sätt. Och så länge vi finner någon bröder eller systrar, detta här är två systrar, då kan vi göra något med dem i henhåll till de reglerna. Ja. Du kan nog försåligt finna en fällesnämnare där. Ja, du kan finna en fällesnämnare där. Och beskriva något med omgör det med några bröcka. Det är helt rätt, men det är inte hensiktsmässigt och då vill vi inte ända upp med ett uttryck som är enklare än detta. Inte som jag tänkte på. Okej, vad har du tänkt på då? Ja, men 19 gånger 2, det är ju vad det blir då? Det blir 9,5. 19 gånger eller 19 plus 19 och 30. Ja, du kan skriva det med bröcka eller du kan skriva upp med en logaritme. Men det har du rätt i, men det är inte hensiktsmässigt här för då ändrar vi inte upp med ett uttryck som är enklare än det vi startade med. Så det har du rätt i, men det ska vi diskutera senare. Men det som är huvudpoängen här. Den här, den är så enkel som en kan bli. Och vi kan inte skriva det här på något enklare måte. Den här däremot, som är väldigt lik, men vi har ett annat grundtal där. Där kan vi skriva om den 18 med 2 gånger 9. Slik att vi har några bröder och systrar där som är lik. Här visst vi ska förenkla denna så må vi göra det. Men vi kunde också bara ta två streck under här för så vidt. Men den här går an att förenkla och skriva på den måten. Så den där och den där, de är lika. Och den här är på en måte den mest kompakta och enkla metoden. Enklaste och mest kompakt form. Så det här är samma tingen, så vi kunde ha stoppat här för så vidt. Men här går det att göra något med det. Ja, det är rätt. Det är att visst har stått en 3 där. Så har du helt rätt i att 18 är ju samma som 3 gånger 6. Så visst det hade stått 3 i tredje gånger 18 i andra, så kunde vi gjort det samma där. Det har du rätt i. Men det här är lite komplicerat, så vi må ska öva mer om ta på övningstimmen efterpå. Ja, så vill jag gå fortsatt på sida 20. Och mitt på sida 20, där ska vi göra något som är väldigt viktigt. Som vi kommer att bruka många gånger. Och det är ting ni har hört om från för jag regnar med. Och kanske ett par ting ni inte har hört om. Så då ska vi... Och det är några få ting som jag har lyst att ni ska ha i hodet och huska på med en gång. Själv om ni kan förstå det.
så vill jag att du också ska ha umiddelbara associationer när du ser tierpotenser på den måten där. Lägg märke till en ting. Det vi har sagt här, där är grundtalet 3. Och vad är grundtalet här? 5 halv, ja. Eller 2,5 blir det då. 5 halv, det är samma som 2,5. Är ni? 5 halv, det är samma som 2,5. Köper dere den? Så grundtalet här, grundtalet här är 2,5. Men det är ett grundtal vi brukar väldigt mycket, mer än alla andra. Och det är grundtalet 10, för vi här i västern har tiotalssystemet. Det är inte alla som har, men vi har det. Det betyder att hvis vi ser på några exempel här, så ser vi nu är på sida 20. Att 10 upphöjt eller 1000, det är samma som 10 gånger 10 gånger 10. Är ni eniga i det? Och det är samma som 10 upphöjt i hur många 3. Så 1000 är samma som 10 tredje. Och så ska vi ta en miljon. Det är 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det är det samma som 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Sånt som det där. Och hur många nollor har vi? 6. 6, ja. Så lägg märke till en ting. Det är antal nollor som tal. Så på något sätt ska inte en enare när det betyder inte något, ska det vara sig. Det är antal nollor. Då har vi 3 där och 3 där. Och så 10 upp till 6. Alltså en miljon. Null komma null null en. Är du enig att det är det samma som 0,1 gånger 0,1 gånger 0,1? Köper du det? Alltså det är 3 0,1 då. Men det är ju samma som 0,1 upphöjt i 3, ja, det är rätt. Köper dere det här? Att 0,1, och kladde lite på sidan här. 0,1. Det är samma som en tiondel. Är ni? Av och till så gör det en liten fel med vilja, av och till så gör det inte. Har det gjort en liten fel nu som är helt avgörande för slutsvaret? Det har det. Jag ska se vilken liten fel jag har gjort. Parentes. Det är helt rätt. Nå ska vi göra en liten övelse till. Är dere enige att det här 10 är ju som 10 första. Det är ju helt uppenbart. Vi bara gidde skriva en enare. Men det här står ju i källaren. Så det att en ting står i källaren, det är samma som den tingen upphöjd i minus exponenten. Okej, okay, vad gör vi då? Är ni?
Är alla med på att ta? 0,1. Det är som så en tiondel. Slå in det på kalkisen bara för säkerhets skull. Slå in en del på 10 på kalkisen allesammen. Hva blir en tiendel? Det blir 0,1, ja. Så da den riktig. Og så står det en usynlig ener her. Så vi sagt at ok, når et eller annet står ned i kjelleren, så det akkurat det samme som å si at vi bare opphøyer den tingen, opphøyer det noe negativt. Så det her er akkurat samme måten å skrive sammen tingene på, at når ting står i kjelleren, så det samme som 10 opphøyde noe negativt. Så satt vi inn det for her da. Inn i en grønne. 10 opphøyde minus 1. Og hvilken regel kan vi bruke her da? Skal det ganges eller plusses? Ganges, ja. Og hva blir det her da? Minus 1 ganger 3 blir? 10 minus 3. 10 minus 3, bra. Og det her er en samme som milli, kalles det. Milli, og vi kan stryke meter da, for det har ikke noe med lengde å gjøre det nødvendigvis. Det behøver ikke være millimeter, det kan være milli... Hva som helst, så stryk vekk meter der. Den skal bort. Milli, kan jeg bare skrive. Det kunne vært en milligram. Det kan være en milli, hva som helst. Så skal vi gjøre en ting til. Det her, 452... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Når dere som er økonomer skal holde på med store tall, og der millioner ikke er godt nok lenger, men derimot milliarder, da er det ikke alltid like hensiktsmessig å skrive så veldig mange nuller. Det blir veldig mye å skrive. Så da kan vi skrive det her på en kompakt form. Vi skal skrive det, ser vi det tallet her først da. Kan vi sette komma der, hvis du vil. For eksempel, 4,52 ganger 10 opphøydig. Så må vi begynne å telle. Altså hvis vi setter komma der, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dette betyr at vi skal legge til 11 nuller til høyre for det kommaet. Så derifra og ut så skal vi legge til 11 nuller, eller sagt på en annen måte, vi skal flytte kommaet 11 plasser til høyre. Så det vi faktisk kan skrive, og det tror jeg ikke står i kompendiet, så det kan dere legge ved, det at den tingen der, det kan vi oversette til godt norsk. Og jeg har lyst til å oversette dette. Det der betyr flytt komma 11 plasser til høyre. Flytt komma 11 plasser til høyre. Det er det dette betyr. Flytt kommaet 11 plasser til høyre.
flytt komma 11 plasser til høyre. Og da skal dere få lov å hjelpe med. Hva betyr dette? Hvis vi skal, oi så. Hvis vi skal oversette dette til godt norsk, ikke skrive matematikk, man skriver det på plain norsk rett og slett. Hva deres forslag? Hva skal vi skrive? Ja, var det alle som hørte det? Hvis ikke alle hørte det, så skal jeg repetere det en sa, for det en sa var helt rett. Og det en sa, flytt komma tre plasser til venstre. Komma tre plasser til venstre. Og da har jeg et spørsmål til dere. Den der regelen der og den sammenhengen mellom matematikk og norsk. Den gjelder hvis og bare hvis. Den gjelder hvis og bare hvis. Grunntallet lik 10. For hvis de skriver et tall som, det går an å skrive et tall, som for eksempel 2,3 gange 17 opphøyd i 50. 17 opphøyd i 50. Har det der samme betydning? Nei. Ikke samme tolkning. For her har det ikke samme tolkninger. For her er 17 som grunntall, og da bare forget it, det har ikke samme tolkninger. Dette er et helt annet tall, og da må vi ofte bruke kalkulator. For det blir så vanskelig at vi må bruke kalkis. Så det her er kalkisarbeid. Men de gangene grunntallet er 10, da gjelder denne tolkningen enten til høyre eller venstre. Men stemmer dette her da, for at visst vi, hvor mange tall, mange nuller er det bak komma her da? Det er jo bare to, men likevel så står det tre der. Stemmer dette da? Her er komma. En. To. Og du skal dit ta med en siste. Tre. Så du må ta med liksom det siste steget. Derfor så blir det 1, 2, 3. Og her er det enklere da. Her ser vi at det liksom... ja, hvor er kommaen her? På 1000? Hvor er kommaen her? Ja, 1000 er jo 1000,0 om du vil. 1000 er samt 1000,0. Ja, og da kan vi begynne å telle. 1. 2. Og 3. Og legg merke til en ting der, da skal vi ikke gå et steg til. Det er en liten sånne N-effekter som skiller høyre sida fra venstre sida. Så her da, når det vanlige tall skal til å si, så er det veldig enkelt å bare telle vi antall nuller, og så er det 10 tredje. Ferdig. Men når vi har 10 minus tredje, da må vi huske på at det er faktisk bare 2 nuller bak komma, men vi må også regne med den nulleren der.
Så vi har också tre nullor här, 1 2 3 nullor. Så det kan vara en huskregel, 1 2 3 nullor. Ja. Då blir det tre där. Och här har vi också tre nullor, hvis vi tar bort den där då. 1 2 3 så här är det fullgrejt. Till tredje. Och totalt sett så har vi tre nullor här, 1 2 3 till i minus tredje. Ja, det vi kan si da, det at det her kalles standardform, og det her kalles normalform. Så det vi kan si nå, jeg ikke så veldig økonomisk med tavleplassen her, så jeg må viske litt. Det vi kan si nå, er det at et hvert tall, nu går vi på side nederst på side 20 generellt med tierpotensa är det att ett vart tal vi ska visa några exempel på det ganska snart ett vart tal kan skrivas som ett eller annat tal gånger 10 upphöjd I Nils. Det är väldigt teoretisk, så låt oss ta några exempel. Och jag ser det att det står inte några exempel I boka. Så låt oss se om vi får plats helt nederst på sida 20. Tar vi ett par exempel och det är sista vi gör denna timmen. 257. Hur som kan det skrivas? På den formen här. Ja, jag tror det var rätt det du sa, man säger lite högre. Jag tror det var rätt. Ja, gånger 10 I andra. I välgås att det kommer där. Och visst att komma där så man flytte komma två platser. 2,57 och då betyder det här flytt komma två platser till höger. 1 2. Bra. Tar vi ett exempel till. Null komma 257. Vad sa? Är lik. Jag vill ta lite. Sånn vill jag ta. 0,0 257. Vad blir det? 2,57 ja, gånger 10 upphöjd I minus 4 är föreslått. Minus 2. Tre är något du föreslår. Okej, kem stammer på 4? Opp med hand. 2-3 stykker. Okej, kem stammer på 3? Litt flere. Og kem stammer på 2? Skal vi se. Skal vi se hva det her blir. Hva som riktig. Skal vi prøve da, og se hva det her blir? I sett kommaet. En plass. Og hvis vi ser her nå, det her skal flyttes en dit nå, og to der. Så da ser du to stykker, så det toeren som rett. For du ser det to, nå kommer jeg der, og så skal vi dit. En gang, to gang. Altså det der vi står, og så skal vi dit nå. Og det to steg derifra til dit. To plasser med komma som har flyttes. Kjøper dere den?
Da tar vi oss et kvarters pause.